Leta y'Uburundi ihejeje gushiraho uburyo bushasha bwo kubungabunga umwimbu no kuwudandaza ku giciro ciza cisunga inguvu umurimyi yakoresheje kugira uwo mwimbu uboneke, aho usanga ku giterwa c'ibigori yakoresheje uburyo bungana karonka amafaranga 550 ku kiro. Ni muri iyo ntumbero igiciro c'intete z'ibigori zumye kitazoja munsi y'amafaranga 680 ku kiro. Urwo rugero rw'ico giciro rukaba rwashinzwe hisunzwe uburyo buba bwakoreshejwe kugira ikiro c'intete z'ibigori kiboneke. Leta ikaba yizeye ko umurimyi azoharongera agahimbazamusyi, kanatsinda mu myaka y'uburimyi iheze igiciro c'intete z'ibigori vyumye cari hagati y'amafaranga 350 n'400, bikaba byatuma nuko wasanga umwimbu ari mwinshi, maze abadandaza bagaca bikika mu kiza bataravye inguvu umurimyi yakoresheje. Nk'uko ivyo vyigwa twagize ku bigori, niko twanabikoze no ku bindi vyimburwa, kugira ngo inguvu umwenegihugu yakoresheje zifatirwe ko mu gushiraho igiciro. Aha twovuga nko ku biraya, aho dusanga umurimyi yakoresheje uburyo bungana amafaranga angana 533 kugira ngo yimbure ikiro, ku muceri amafaranga angana n'636, ku bitunguru byera amafaranga angana n'675, ku bitunguru by'agahama angana amafaranga 950 kugira ngo yimbure ikiro. Aha twamenyesha ko nk'uko turiko dutunganya neza umwimbu w'ibiterwa, ariko tugiye kubikora ubu bwa vuba ku bijanye n'umwimbu w'ubworozi. Tukaba tuboneyeho akaryo ko guhimiriza aborozi kurushirizaho kugwiza umwimbu wo mu bworozi. Aha twovuga nk'ubworozi bw'inka, ingurube, inkoko, amafi n'ibindi. Leta y'Uburundi iratanze umwizero ku barimyi borozi bose ku mwimbu wabo uzogugwa, kugira ngo ntuzobabere ingorane mu kubura amasoko nk'uko byagiye bibonekeza mu myaka iheze. Tukaba duteye akamo abakozi bose bo mu bushikiranganji turongoye, kuva ku mutumba gushika hejuru, ko bokomeza bakaba hafi abarimyi kugira ngo umwimbu ubandanye wiyongera. Kuva ubu umudandaza wese azoca kubiri n'izi ngingo mu kugura umwimbu w'intete z'ibigori zumye ku giciro kiri munsi y'amafaranga 680 y'amarundi ku kiro, canke agafatwa yasubiriye kugura umwimbu vy'ibanze, ico bita umugwazo, azohanwa bimwe vy'akarorero, ateko anahombere n'amafaranga azoba yatanze.